Ittoqqortoormiit avannaata tungaani Kangerlummi Alpefjordimi umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer suli ikkarleqqavoq. Umiarsuarlu ikkarliffimminit kaanngartinniarneqalissappat kaanngartitsiniaasut iluanaarluarsinnaapput. Så kan et bjærgningsfartøj godt. Taamaammat ikkarlissimaffigisaannik kaanngartitsisoq ikiuunnini 3-4 million dollarsit missaannik iluanaaruteqarataannaavoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer ullut pingajussaa Tunup avannaata tungaani Kangerlummi Alpefjordimi Mestersvigip nunami allanngutsaaliukkap ungasinngisaaniittumi ikkarleqqavoq. Sakkutuut umiarsuaat alapernaarsuut Knud Rasmussenip tallimanngornermi ullaakkut tikinnissaa naatsorsuutaagaluartoq tallimanngorpat unnukkut aatsaat angutissangatinneqarpoq. Umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer 206-inik issimasoqarpoq. Sulilu naammagittartariaqassapput. Umiarsuarmi ikkarliffimminit suli aangartinneqanngilaq. Ukunani assilisani nutaani ikkarliffiusup eqqaa silagillunilu qatsungasoq takuneqarsinnaavoq. Pinngortitaleriffiup ilisimatuussutsikkut umiarsuaa Tarajoq Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq takornariartaat Ocean Explorer ullaaq tikippaa. Forskningsinstituttets skib, Tarajoq, der kom til Tarajumi umiarsuup naalagaa Ocean Explorerimi issimavoq. Taakkuullutillu Ocean Explorerip ikkarliffianiit qanoq kaanngartinniarnissaa pilersaarusiorpaat. Umiarsuaq ullaap tungaani ulinnerani kaanngartinniaraluarpaat iluatsinngitsumilli. Umiarsuarli kaajallalluni nikikkaluarpoq ikkarleqqajuarsinnarporli. Ulinnerani misiliigaluarneq iluatsinngimmat oqartariaqarpugut pissutsit allanngorsimanngitsut. Ocean Explorer Alpefjordimi suli ikkarleqqavoq. Uændret. Ocean Explorer står stadigvæk på grund i Alpefjord. Sakkutuut umiarsuaat Knud Rasmusseni Alpefjordimut tallimanngorpat unnukkut anngukkuni nakkutilliinertik ingerlatissagaat kommandørkaptajn Brian Jensen nassuiaavoq. Umiarsuarmi issimasuni pinartoqalissagaluarpat Mestersvigimut erngertumik angussisoqarsinnaasoq, tassanngaanniillu timmisartumik Islandimut ingerlaqqittoqarsinnaasoq taassuma ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer sammiinnassavarput. Ocean Explorerimmi ikkarlissimaffianiit kaanngartinniarneranut aningaasartuutit umiarsuaatileqatigiiffimmut takornariartaassuarmik taassuminnga attartortumut tussapput. Ocean Explorerimili issimasunik ulorianartorsiortoqalerpat annaassiniarnermut aningaasartuutit Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu tussasut immikkut ilisimasalik oqarpoq. Maani Ittoqqortoormiit avannaata tungaani Kangerlummi Alpefjordimi umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer ikkarleqqavoq. Umiarsuit takornariartaatit nunatta sineriaani angalasut ajutooratarsinnaanerat aarleqqutigineqartartoq nalaanneqarpoq. Man har nærmest ligesom ventet på, at det ville ske. Taamaattoqarumaarnissaa ilimagineqareerpoq. Umiarsuimmi ingammik takornariartaassuit Kalaallit Nunaata imartaani Issittullu imartaani angallattut imaaginnavipput. Umiarsuarmi takornariartaammi ataasinngormalli ikkarleqqasumi, tassa Ocean Explorerimi, issimasuni 206-iusuni qujanartumik ajoqusertoqarsimanngilaq. Takornariartaassuullu taassuma ikkarlissimaffimminit ulikkiartornerani nammineq kaanngarsinnaanissaa ilimanarpallaanngitsoq Philip Max Kaasen oqarpoq. Så Ocean Explorer har jo ligget der et par Ocean Explorerimi ullualunngortuni ikkarleqqavoq, aammali tinikkiartortarlunilu ulikkiartortaraluartoq takornariartaassuup ikkarlissimaffimminit nammineq kaanngarsinnaanissaanut sunniuteqangaarnavianngillat. Sunniuteqarsimagaluarpatami ikkarlissimaffimminit nammineq kaanngareersimassagaluarpoq. Så havde den nok gjort det. Nunat tamalaat isumaqatigiissutaat malillugu umiarsuit inuiaqatigiillu inunnik annaassiniartussaatitaapput. Ocean Explorerimilu annaassiniartoqartussanngussagaluarpat qallunaat naalagaaffiat akiliisussanngorsinnaavoq. Illersornissaqarfimmi nunatsinnilu oqartussat danskit naalagaaffiata ataaniipput. I og med, at vi har forpligtelse til at redde menneskeliv. Inunnik annaassiniarnissamik pisussaaffeqaratta kikkut akiliissanersut oqallisigineqartussaajunnaassaaq, kikkut tamarmik ikiuisussaatitaammata. Umiarsuarli ikkarliffimminit kaanngartinniarneqalissappat kaanngartitsiniaasut iluanaarluarsinnaapput. Umiarsuaq 60 millioner dollarsinik akeqarpoq. Kaanngartitsiniaasullu umiarsuup nalingata 2 procentianiit 12 procentianut iluanaarutigisinnaagaat immikkut ilisimasalik oqarpoq. Så kan et bjærgningsfartøj godt. Taamaammat ikkarlissimaffigisaannik kaanngartitsisoq ikiuunnini 3-4 million dollarsit missaannik iluanaaruteqarataannaavoq. Taamaattumik 35 million koruunit aningaasarpaaluupput. Danmarkimi umiarsuaatileqatigiiffik Sunstone Ocean Explorerimik piginnittuuvoq. Ocean Explorerili Australiamiut takornariartitseqatigiiffiannit Aurora Expeditionsimit massakkorpiaq attartugaasoq Sunstone KNR-imut ilisimatitsivoq. Taamaammat oqaloqateqarniarutta Aurora Expeditionsimut attaveqaqquaatigut. Aurora Expeditionsimeersumillu oqaloqateqarnissarput sulissutigaarput. Sammisamiiginnassaagut. Politiit umiarsuaq takornariartaat ikkarlittoq pillugu misissuinerit aallartikkaat, tamannalu imarsiornermik qullersaqarfiup politiinut suliassanngortitsinera pereersorlu pisoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Politiit umiarsuaq sooq ikkarlissimanersoq ikkarlinnermilu inatsisinik unioqqutitsisoqarsimanersoq misissussavaat. Politeeq ataaseq umiarsuarmut ikisinneqarpoq, taassumalu inuttat ilaasullu pisumut attuumassuteqarsinnaasut killisiussavai. Inunnik unnerluutiginnittoqanngilaq tigusarinnittoqaranilu. Akulikippallaamik kinguaattoortarpugut. Taama Royal Arctic Linep pisortaa Verner Hammeken nassuerpoq. Royal Arctic Linep assartuutaasa kinguaattoortarneri containeriisalu nillataartitsiviit qerititsiviillu kukkusumik passunneqartarneri Brugsenip nerisassaataanik 1,3 millioninik nalilinnik eqqaasariaqartarnerminut pissutaaneraraalu RAL-ip pisortaa taama oqarpoq. RAL-imilu pisortap umiarsuit Nuummukartut amerlavallaat kinguaattoortartut nassuerutigaa. Tassa taamaappoq, Nuummut piffissaq eqqornagu tikittarnikut akulikippallaarput. Ukioq mannaannaq tikittut 10 procentit missaat piffissaq eqqukannerlugu tikittartut takusinnaavarput. Tamanna mumisikkusupparput 80-85 procentinngorlugu, Verner Hammeken oqarpoq. Umiarsuit kinguaattoornerpassui iluarsiiviginiarlugit Royal Arctic Line nutaamik ingerlaarnissamut pilersaarusiorpoq. Umiarsuit ingerlaarnissanut piffissaqarnerulissapput Aarhusimiit ulloq ataaseq sioqqullugu aallartalissallutik. Taamaalillutik kinguaattoorutaasinnaasut angumerinissaannut ajornannginnerusumik periarfissaqalissallutik. RAL ilisimatitsivoq ingerlaarnissanut pilersaarut nutaaq Naalakkersuisunit akuerineqarpat atuutilersinneqassasoq. Tamanna novembarimi pissasoq RAL-imiit naatsorsuutigineqarpoq. Air Greenlandimi sulisut suiaaqatiminnoortut meerartaareernermik kingorna sulinngiffeqarnermut atatillugu suiaaqatiminnoortuunngitsutulli pisinnaatitaaffeqalerput. Air Greenlandimi sulisut LGBTQ+-inut soqutigisallit immikkut suleqatigiissitamik ukiup uuma aallartinnerani pilersitsinermik kingorna suliffeqarfimmut siunnersuuteqarput. Angajoqqaami suiaaqatigiit meerartaareernermi kingorna suiaaqatigiinnoortuunngitsutulli pisinnaatitaaffeqalernissaat siunnersuutigaat. Siunnersuullu taanna suliffeqarfiup juulimiit atuutilerpaa. Aappariit angutit marluuppata assigiinngitsumik ullumikkut pineqartaramik, taava Air Greenlandimi imaalivagut, aappariit angutaagaluarpata arnaagaluarpataluunniit aappariittut angutitut arnatullu pissarsiaqalersillugit. Air Greenlandimi sulisoqarnermut pisortaq Mads Barlach Christensen KNR-imut taama oqarpoq. Suliniulli taanna kisimiinngilaq. Air Greenland aqqutigalugu maanna bilitsisissaguit arnaanerit angutaanerillu paasissutissiissutigisariaqarpat. Suleqatigiissitallu siunissami bilitsisilernermi suiaassusermik aalajangersimasumik toqqaasariaqannginneq aamma siunnersuutigaat. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit tassaasut Naalakkersuisuni ilaasortat borgmesterillu Qaqortumi ippassaq ullumilu ataatsimiipput. Inunnik isumaginninnermi sulisussaaleqineq eqqakkanillu isumaginninneq oqaluuserineqartut ilagaat. Inunnik isumaginninnermi suliassat unammillernartortaqartut isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Suliassat unammillernartortaqarput, aamma unammillernarnerpaat ilagivaat sulisussaqarniarneq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit tassaasut Naalakkersuisuni ilaasortat borgmesterillu ukiumut ataasiarlutik ilaatigut arlaleriarlutik ataatsimiittarput. Ukioq manna tamanna Qaqortumi pivoq. Kommunini inunnik isumaginninnermi sullissisut amigaataanerat iliuuseqarfiginiarlugu suleqatigiissitaliortoqassasoq nunanut namminermut naalakkersuisup neriorsuutigaa. Siumut ukiunut ataasiinnaanngitsunut isigaluni inulerineq meeqqanut tunngasut ilaqutariinnut tunngasut ukkanniarlugit suleqatigiissitut pilersinneqarpoq. Pilersinneqassooq aamma naalakkersuisut taanna pisussaaffimmik tunineqarpoq suleqatigiissitut qanoq inuttulaaginnarsuugaanissaa pillugu. Inunnik isumaginninnermi sulisooreersut aamma ukkattariniarneqarput. Suliffigissaanikkut aammalu ulluinnarni sulisut atugaat taakkua immaqa ukkatinngippallaarneqarsimapput. Taamaammat oqaloqatigiinnerit taakkua ingerlalertussaapput aamma qanimut aamma massakkut sulereertut qanoq ilinniartitseqqissinnaanerit ulluinnarnilu immaqa atukkatigut pitsanngorsaavigineqarsinnaanerit taanna annertuumik ukkatissuarput. Una siunnersuuterput. Politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit ataatsimiittaraangata nunamut namminermut naalakkersuisoq aggersaasuullunilu aaqqissuisuusarpoq. Inunnik isumaginninnermi ajornartorsiutit saniatigut eqqagassalerinerup ajornartorsiutaajuarnera qanoq iliornikkut aaqqissuuteqarfigineqarsinnaanersoq politikerit uku Qaqortumiinnerminni oqaluuserisaasa aamma ilagaat. Inoqarfiit minnerit aamma nunaqarfimmiut ataatsimeersuarnerani qullasinnerpaamik kissaatigisaanikuuvoq peqqissuseq, eqqiluisaarneq. Taanna siullerni ilaalluni iluarsineqassasoq. Tassa aamma tassani eqqagassalerineq ilaat. Eqqagassalerineq unammillernartoqaraluaqisoq aaqqissuuteqartoqarsinnaasoq Jess Svanep upperinerarpaa. Ajornartorsiut immaqa qaangeriartuaassagut neriuutigineqarput. Immaqa ullumikkut aaqqissuussisimanerput isaanni eqqarsaatigalugu imaassinnaavoq tassani aporfissaqarsimasoq. Politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit Qaqortumi ataatsimiinneranni inunnik isumaginninneq eqqagassalerinerlu kisimik oqaluuserineqanngillat. Umiarsualiviit aserfallassimasut ikiaroornartullu haship inuiaqatigiinni ajornartorsiutaanera ilanngullugit oqaluuserineqarput. Marokkomi tallimanngormat nunap sajunnerata kingunerisaanik inuit matoorussaassimasut suli ujaarineqarput. Aajukulu illoqarfeeqqami Anougalimi annaasiniarlutillu toqusut timaanik ujaasisut. Que l'on fait ici, on est venu apporter avec Qimmit ikiorsiullugit inunnik ujaasivugut, sumiiffik manna qimmit ikiorsiullugit naammassivarput. Marokkomi nuna Richterip uuttuutaa malillugu 6,8-mut uuttuunneqartumik tallimanngormat sajuppoq. Inuit 5100 sinnerlugit nunap sajunnerata kingunerisaanik ajunaartutut nalunaarsorneqarput. Qalipaasartup tusaamasap Vincent van Goghip qalipagaa 2020-mi Hollandimi katersugaasivimmiit tillinneqartoq nassaarineqarpoq, taama Ritzau allaaserisaqarpoq. Qalipagaq taaguuteqartinneqartoq Neonimi palasip naatiiviani upernaaq Van Goghip 1884-imi qalipagaraa 22 millioner koruunit 45 millioner koruunillu akornanni akeqarluni. Hollandimi politiit eqqumiitsulianik pinerluttorsiortumik Arthur Brandimik suleqateqarnerisigut qalipagaq nassaarineqarpoq. Nunani allaniiginnarluta tamatumuuna ilisarnarnerulaannguanut, tassa akitsinnut ikaalaassaagut. Alaskamimi nunatsinnisulli nunaqarfeqarpoq, nunaqarfinnilu angerlarsimaffippaaluit kuuinnartunik imeqanngikkunik kuutsittakkanik anartarfeqanngillat. Tamanna nunaqarfiit ilaanni Akiatsuarmi innuttaasut nuannaarutigeqisaannik iliuuseqarfigineqarpoq. Anartarfilerisullu ima sulisarnerat oqaluttuaannanngulerluni. Karl Ikamraq sapaataammat naalagiartitsissalluni sianaartitsivoq. Taanna Akiatsuarmi illut kuuinnartunik imilersorneqarlutillu kuutsittakkanik anartarfilersorneqalermata qujamasuttut ilagaat. Nobody wants to be Arlaannaataluunniit anartarfiit igittakkat uterfigeqqikkusunngilai. Akiatsuarmi innuttaasut 700 missaanniipput. Taakkua ilarpassui uatsitulli illumik silataanni panertulisarput. Assigiissuterput taannaannaanngilaq. Nunatsinnimi nunaqarfinnisulli illut amerlanerpaartaat kuuinnartumik imeqanngillat. Half the village was really connected with water and sewer. Ukiut 15-it kingulliit qiviaraanni illut affaat kuuinnartumik imilersorneqarlutillu kuutsittakkanik anartarfilersorneqarnikuupput, affaali soqaratik. Taamaammat anartarfiit igittakkat sumi tamani takussaajuarput. Maannali tamanna allanngortinniarneqalerpoq. Kloakkilersuinermi kuuinnartumillu imilersuineq piffissami sivitsortumi uninngasimasoq atorfillit suliniuteqarnerisigut aallarteqqittussanngorpoq. This is fabulous. Seems like the community is Allaanngilaq innuttaasut kissartumik nillertumillu imeqarsinnaalernermikkut pilluaqqusaaginnartut. In cold water. Innuttaasut eqqiluisaarnissaat qulakkeersinnaaniarlugu nunatsinni nunaqarfinni illusulliveqarnerasulli nunaqarfik errorsisarfeqarlunilu uffartarfeqaraluartoq Akiatsuarmiut angerlarsimaffimminni atugassaminnik imertartortuartarput. We could do laundry in the house. Maani illutsinni qorsillutalu assagut asassinnaanngorpagut. Kuummullu imertartariaarulluta. Good. Alaskami angerlarsimaffiit 3000-it nunaqarfinni 32-niittut kuuinnartumik imeqanngillat. Taakkunanilu najugaqartut peqqissutsimikkut ajornartorsiuteqarnerusarput, assersuutigalugu amerluuteqarnerusarput, anersaartuutimikkullu nappaateqarnerusarlutik. Eqqiluisaarnikkullu periarfissat pitsanngorsarneqarmata atuarfiup pisortaa nuannaarpoq. Helps promote the overall health of the students. Atuartut inuiaqatigiillumi peqqissusaannut iluaqutaassaaq. Aamma imertartortarunnaartussat imatullu anartarfilerisunik ulluinnarsiuteqarunnaartussat nuannaarput. Change us for the better. Suna tamarmi pitsaanerulissaaq. Taamaattoqarsimanngikkaluarpat imertartortuassagaluarpugut. Akiatsuarmi kuuinnartumik imilersuinissamut kloakkilersuinissamullu 195 millioner koruunit missaat aningaasartuutigineqassapput. Silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat DDR-ikkunni nipilersortartut qatanngutigiit Anda Uldum aamma Ib Uldum aasaq manna Sisimiuniinnerini Sisimiut TV-mit aallakaatitassiarineqarneri uani kanalimi isiginnaarsinnaavasi, unnussiorluarisi.